Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Mugasovene omwancho mo rigereria chitariki 13 mutinyo yaiga ogatano na gatatu na gusugiri andonsi asore. Karibu sana Ekeonga Chinsa Isano na Ibere chaona mugaso nchengoroka Matildah Obaigwa sangana injaso mutandao Facebook na boigolio YouTube masemo Ekeonga gekuguchera kose live. Karibu sana asenchera ere eja vene ekegima. Na hako chake Ekeonga kurase kaunti ya Nyamira norobotiro gwichane akigima nigobono musae osomobere bo musae oyomo we miaka 19 oyoboigo gosoma ase kirasi ge 12 ase skuru ye secondary ya Kemasare ase Rieta Clinton onsomo nigobono onyara konyorekana emambi ya rero gasirete obugima obwae osatoka gasirete obugima bwae nabwo mobero yo korutwa asoroche rwasasati meye kinyorekyo kia bundo ase bunge ya West Mogrango na korengana na ngina nigobono anyare kwerabuna umwana wa Clinton nigobono alenge omusaria kura matuko ambagega korende nachete agaonchorera korende nigobono baichoire na mayanda chingaki bagenderete kubure buna andake kumanya ninki kerete era goitwa sinchira ngabune yo naboigo bali bonsi babwaterane tugo koimukiri wa egitambukiro. Guru kusisiria kirbonzo runyamo kenye umabacha isirabo ke bambi monginondocha teranta ke tonzo muagende gasi amonte ya tonzo muachita matanga ngesaineiga amatanga chiete tarakora ki taracha karachita matanga igagocha bon mambi ocha onte ya magorobana igweto monto gakora ngesaine para ruguraria ago itupara bakabune mitago nyagoteba ya mboko ngitabozaga kinje na matanga nkuru kimoko mboli ga kina matanga nkuru njibona mambona na sokire ko chie para iga na nyoro mongino ndokoro kwerana manya gontebi aro kirete ga onsomuni ga iteye ko chibundo mate ni ga kole irororo na nyorero mwana na baitire ga kyazibire roje chingori aitire Zali kurukara kiri bora tara ko zali gento kya moto ko yatawa na juice gamba bote tu juice ne bolnere yasira ro kora bakatara ro irete bakairu ko polisi akiba to kana tali bora bo irete akasiboru na kasali yaro kiri tana zali gento kya moto Clinton yonzo ko mbale asobeka asobere kwere kebasare chempa mera mura korubundo nchenda ire omongino minto chigotore chao kare gotamagocha naki ba minto mwana na nyorire moina kare gonte ngomonta itire rocha iga enatamire na mubodi no mumaete yaya na inche kare gocha ngoika mboni gana achire una gwachire gana rabanto baichoire na inche nabugati gango ngende ndore nche bonongo cha koiranira nche gaki abana baito mora moroche ekere ntoko bekera mwana oyo mugaso ntoko manya Nyasa umanyete nto komunachera kina Nyasaye bwe katika munachera kina keise ko bangana abantu bakora bari bakora igana barubu Nyasaye tako bawo murembe yaikera abana babantu bago itubuna chingiti mogo tiga Nyasaye bwe ka banachera kina bana baito ka kitiga barigereria gakore kukia beire bagenda ka kibawo nchoreri na kinata na ntoko nachera bana kina ntoko nachera omwana oyo okuro sibire rocha abune mbori buna gosa akora bo bintu ntoko manya lakini Nyasaye ore igorere na amanyete abana baito mora igakamoranje mugende munchoreri moba abana baya chinga kibune chisukuru chibungire abana baito beranka mukonya abaibori egasi mukonya abaibori baite egasi gaki asibire bune mbori yani tokoranga no umwana bw'abantu yani okomorigereri no nayo osoke korigereri gaki abana baminta ara ire roche ndori komorra bosio yani are
noena kaki abakungu moko ibora kurango na sengana yogo itwa nainde ko musahonde kuro asekenyoro gya kerera yogotoka imeye wodi eveno nyari bari chache county ya Kisii nigobono ya mate yo mwana musaye bw'imyaka 23 umanyekanete asereta Roy Ondimu bono bumugaka Jared Ondimu bono banyare gusaba ubutuki bokorekane heri komanya ninkikererete omwanchobo gusiria bugima abwaye na buigo mubiro yogotoka asichinchero cyo bututukano mubiro ye nigonyarete gutoka asenkendu ya Kisii Teaching and Referral na chinga kiecho nigubono banyare kwerabuna umumura uyu Roy nigasogete kurwase enka yabo chitariki 30 no neyemo umutinyi oita hasabire gakurigwa kwetania chiwika chiwiki Ibere bono asibono banyare koroke wechane kwabo nabo yokurio komanyanga naki anyarete gutigwa nechingoma nabo igogasiritie obugima obwae serikali wa minto isiae buna mwato tebeti mutawanja mutubwateria manganaya elinde tumanyo maene bu mwana yo ngakiitire Roy Ondimu Jared no mwana one omwana gatebeta basani ba murangeiri etariki yange 31st agasoka ekara soka mambia enga tema komuri nesimi atari gotoka tare 11 naringwa kerwesimi kaitaba agantebia omwana Roy no mumaete kamatebia agantebi twamochorete university roguru igakweta ari mochari igo warara kise gocha agatotebi genda litangani mura identify umubire morore gosinoro tukanda baka muchari tukanyoro umubire no mwana uyu rairi serikali tige totebye kene ekiagera omuntu tagwita nsaiga busaigo amanye gukubusa agende mucheri nero umaete koenda obweka gaki gendo twale gusaba serikali efuatirie gente ketanyora matibwa yekene no mucho koro itagwete no mucho koro lengo mwasi oku no mucho koro tumanyete no nyane CCTV njiro nabachikubwati omwana oyo no anesimi nabwate nabatokomanya nabamokomanya kurwase esimi ngomwakerete ngakiagendete mbakomo area gachigoitwa igo byonse na serikali twereiri eto obomaene etokonye kubwatia buna yabwatia bagande bakanyora mbali komanya ningo omwibori bomwa lakini bakabwati gwetera Safaricom bakanyora ingo mwibori bomwana bakandangeri nande nabayarenge buya babwatie koikera banyore nga ingo barenge no mwana oyo latest mwancho mo rigereria gutigana na yoyo goichane kurase binyoro no kurasa rugongo rwa Gusii ukwira huikase county ya Uasin Gishu ase Chinsa mochiria cha Eldoret ase bono abanyanyimbo bali babire bakonyora megerio abo bale ko tintangani gose abentunde ntangani kigima yo mwaka bw'ekiri 2020 na Isano bono banyarire kubekirwa chigutwa rituko lya lero banyanyimbo abo bagoswa ase birengo biria bya majeshi gose KDF ime yense ya Kenya niko bono betanetie chiri busano nabo igo ekero bono banyarire kubekirwa chigutwa ritukeriga aria rero nabo igo bangi bao barukirio gosemere buna mpachikoena no bolendigo chase abakenya nabo igo mpachigokora emiremo asense ase injira yobwene kegima. On behalf of the Kenya Defence Forces, I welcome you to these historic grounds of the Defence Forces Recruits Training School to officiate this pass-out parade of cohort number 01/25. Your presence here today is a profound honor and a clear testament to your commitment to the Kenya Defence Forces, the men and women who stand ready to defend our republic. It is a great source of inspiration and encouragement to these new soldiers as they leave RTS to take up responsibilities in their assigned units and formations. Your Excellency,
Today we mark the culmination of rigorous, demanding, and transformative training. These cohorts arrived here as civilians from various walks of life in this republic. They live here today as soldiers, sailors, and airmen, forged in discipline, tempered by hardship, and bound together by a sacred oath. Chomurigiria hase umoyegoyo nyara korawa na babere oyotenene tukura sensemo ya majeshi oyorura asembio nere Charles Kariri na korwa asensemo yende murewensi ya Kenya musike William Ruto oyonyara kuboria amajeshi ayo krabagosoa asemeremo panyare kwena na obukoliri bure obungencho uchase abakenya anomuno asokwena na obulendi. You live today as one force, under one flag, bound by one constitution. That is the first transformation this school performs. It is not the last one your service will demand. From this day, your choices carry weight beyond yourselves. The uniform gives you authority. It also imposes obligations. Serve with courage. Serve with discipline. Serve with restraint. I congratulate every member of the recruits cohort 01 of 2025 on completing this demanding course, and I commend your instructors, your commanders, and every officer of this school who has participated in one way or another to the success of this day. But a passing out parade is not where your worth is proven. It is proven later in the character, the judgment, and the professionalism you carry into service. Na se efiro ebyo umuske William Ruto niganyara kubura buna obulendi gochase abakenya bonsi nigo ere oboene bwakira omukenya una tali ngana ekobage korigirirwa kurwa chinsemo ana muno kubwateranirwa namangana nde bunabono mana amangana agesiasa satebire nalero kwigena una kwetira ase obu amaigerio ayobanyanyimbo unabo kurwa ase KDF bagenderete konyora Kenya negenderete gotingerirwa obulendi ana muno kurwa sababe kuba muno kurwa chinse che isco. Security and development are not competing priorities. They are the same foundation viewed from two different directions. Security enables development. Development strengthens security. The Constitution is clear on your mandate. Defend our sovereignty and territorial integrity. Support other authorities in emergencies and disasters. With the approval of the National Assembly, restore peace where instability threatens the nation. Every one of these responsibilities is exercised under the Constitution and within the law. Ladies and gentlemen, the first duty of the Kenya Defence Forces remains and will continue to be the defense of our republic. Nothing dilutes that mandate, but the same capabilities that defend a modern nation also builds one. Military engineers strengthen strategic infrastructure. Military logistics move people, equipment, and relief supplies when civilian systems are overwhelmed. Military medicine saves lives when disaster or pandemic strikes.
na ukorera samangana astiasa umurai wikema gya DCP musikiri gathigashagwa ase siasa yae ni gupondo agenderere kworokia ugutagukio kwae ana muno korwa ase abarai abo bare ase serikali yokubwatira na gose broad based abo babire bagotahorokia maskani ko cyaso mukonyi bumurai wensi umuske kidure kindiki na sate bire muna echine chingaki umurai wensi ya Kenya umuske William Ruto abonete gwesoke na gotenda bokongo asinchira yokumwegera umukonyoye muske kindiki aiga kubwatakana ne chingwana cyabo chiko bwato kwa nabarai ba ODM kiro bachakire komerera ekiruhukia ye kindiki amate nabo igo gutahorokia amaskani ase umurai yoyo wikrasta sekirogeke Kasongo wako na madharau ameketi hapo ati ndio deputy president, hata kama ni bonoko lakini ndio yako, si ndio? Si ni bonoko, lakini hata kama ni bonoko si ni yako, si anakula mshahara. Soprano ameketi hapo. Kasongo amepanga kumwaibisha, anaambia Simba Arati wewe amuka. Simba Arati anaamuka anasema hii kiti ya deputy president hii ni yetu watu ya ODM, na kama huyu Kindiki anataka atoke huko akuje ODM. Na Kindiki amekaa anaangalia chini. Hata kama umeamua kufukuza hii Soprano kwa sababu hana watu, hana wafuasi, amekataliwa Mlimani, amekataliwa Kenya, hata kama umeamua kumfukuza, iko haja gani kumwaibisha? Ati kiti yake inaongelelewa kama ameketi hapo. Hata kama hana wananchi, hana wafuasi kwa sababu hana, at least ni bwana ya mtu, iko kumwaibisha hapo. Na niliona alimfanya vile alikuwa ananifanya, akitembea kwa mkeka nyekundu anatembea na hiyo buru, Kindiki anatembea kwa nyasi. Unajua Kasongo akitaka kukufukuza kwambie uende. Mimi alijaribu kunifanya namna hiyo. Mtu alijaribu kuingia kwa mkeka mimi na mgonga, alafu anatafuta watu ya ODM kutukana wewe, na ndivyo alikuwa ananifanya mimi. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimemchaguliwa, mimi namwambia wewe Kasongo, wacha hiyo maneno, wacha kuleta madharau. Kama Mkristo, I felt for him. You don't have to embarrass another man, even if you don't want him, even if you are through with him. Why do you embarrass him in front of other men? Sasa akienda nyumbani kwake iko heshima kwa boma yake. Muno mwancho mu rigereria kenda gutwara uburigereria obuya na boigo ko bwatia umurubiri uraswe asembe umurubiri o vibes inchenkoro kwa Matildah Obaigwa kenda kwegena Ekeonga kya mwamogusti. Nyota Dry Cleaners ndiko bagusibya balingana kubase cyanga cyao wekerano ngusibya bare ekisuti kigown kiduve kicurtains kicarpet ebikoro tukurwa bidibya bana wekabiri by'abantabanene wigo mkuru bale obokoreri wa vacuum cleaning, sofa set cleaning asechinga ndiko bagutuka imeyumo cy'ubusungo nyanjwa hanini gitali ya maiso mbabwate bwigo bokoreri bwa pick up na bwigo delivery asamange bakirisime ase namba 0742178765. Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke meyo mu cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'enkano amabuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Salt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bale Black Sheets egati bintu binde binge
inyuranga mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibe go bokoreri bwa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere astisamo cha Uhuru complex